Никифор Мранькка чӑваш литературинче чи паллӑ ятсенчен пӗри. Ӗмӗр сакки сарлака роман авторӗ 1901 ҫулта Куславкка тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Ҫавра ҫул вӑл кун ҫути курнӑ ялта Чӑваш тата Пушкӑрт Республикинчи паллӑ ҫыравҫӑсем пулчӗҫ, кунта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Савнӑ ялӑм тӑван ял илӗртет пире, ачаран выляса ӳснӗ унта киленсе, карталанса тӑр ташланӑ вӑйӑ картинче, яланах савса юрланӑ савӑк юррине. «Пилеш» ансамбле ҫӳрекенсем юрӑ хыҫҫӑн юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Пилешкасси ялӗнче «Ӗмӗр сакки сарлака» ултӑ кӗнекеллӗ роман авторне асӑнса уяв йӗркеленӗ. Никифор Мранькка ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитрӗ. Зинаида Максимова Никифор Федоровича мӗн пӗчӗкренех астӑвать. Куславккара вӗреннӗ чухне вӗсем патӗнче пурӑннӑ та. Вӑл ҫине тӑнипех кунта асӑну хӑми уҫма палӑртнӑ. Питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑйӗнчен ҫирӗп ыйтакан, ачисенчен те ҫирӗп ыйтакан ҫын пулнӑ. Мӗншӗн ҫак ӗҫе тытӑнтӑм-ха? Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫак юбилей 120 ҫул тултарни юбилей тӑрать. Ҫак шухӑш пырса кӗчӗ мана ялта асӑну хӑми уҫас тесе. Вӑл питӗ нумай поэмӑсем, кӗнекесем ҫырнӑ. Ҫавӑншӑн ӑна хисеплесе ҫакӑнта мемориал, ҫак пӳртре пурӑннӑ вӑл, ҫак пӳрт вырӑнӗнче пурӑннӑ. Граждан вӑрҫи ҫулӗсенче алла пӑшал тытса Колчака хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Мранькка ҫыравҫӑ ӗҫне драма произведенийӗсенчен пуҫланӑ. «Итлӗр», «Илнет», «Салют», «Асту», «Аван пурӑнатпӑр» тата ытти те. Унӑн хайлавӗсемпе спектакльсем лартнӑ. Виҫӗ томлӑ «Ӗмӗр сакки сарлака» романӗ вара халӑх юратса вулаканни пулса тӑчӗ. Пушкӑртран килнӗ Николай Иванов ҫыравҫӑ хӑйсен тӑрӑхӗнчи чӑвашсем анлӑ сарӑлнӑ романа тата та пичетлеме ыйтнине, парне пек халӑхсем хушшинче сармаллине каларӗ. Мранькка вӑл тӗрӗссипе каласан мӗн пекех чӑвашсен Шолохов пек. Лев Толстой пирӗн пӗр утӑмра тӑракан мӗнсем ҫын вӑл, ҫыравҫӑ. Вӑхӑтӗнче ӑна, может, хаклаймарӗҫ те пуль кирлӗ пек. Ҫулсем иртнӗ май халӑх пӗтӗ юратни чакмасть. Ӳссех пырать, ӳссех пырать. Халь шутлатпӑр мӗнле Шупашкарта лартмашкӑн, палӑкне лартмашкӑн, гранитран хӑйне, бюстне лартмашкӑн шутлатпӑр. Чӑваш кинора Куславкка район хаҫатӗнче редакторта ӗҫленӗ СССР писателӗсен канашӗн пайташӗ малалла та калемне алӑран вӗҫертмӗччӗ пуль. Анчах 1973 ҫулта ӑнӑҫсӑр операци хыҫҫӑн унӑн пурнӑҫӗ татӑлать. Асӑну хӑмине уҫма хутшӑннӑ Альберт ывӑлӗпе Наталья мӑнукӗ Пилешкассине час-час килсе ҫӳренине, ҫывӑхри ҫӑлкуҫран вӑй паракан шыв ӗҫнине каларӗҫ. Никифор Мраньккана асра тытни вӗсемшӗн пысӑк чыс пулнине пӗлтерчӗҫ. Асӑну кунне хутшӑннӑ Чӑваш Енри, Пушкӑртри, Пилешкассинчи ҫыравҫӑсем йӗрке хыҫҫӑн йӗрке вуларӗҫ. Ҫыравҫӑ пек сӑнанӑ, тӗпченӗ кӑмӑл сикӗмӗсене, кун-ҫул кукрин вӑйӗсене шыранӑ, сивленӗ пусмӑр кӳрекенсене. Ҫамрӑкранпах вӑл халӑха хӗрхеннӗ, терт курнӑ чӑн сӑмахшӑн лагерьте. Анчах хӑйӗншӗн мар вӑл ӗштеленнӗ, мӗн пуррине сӑнланӑ ӗмӗрте. Вӑл пьесӑсен ӑсти, кино ӳкернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.